Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Bonsoir à tous. Sa lane la, à l'occasion des 5 ans de Crazy TV, nou pe propoz zot enn nouvo ribrik ki pou apel The Crazy Star. Anfin, se ofet nou pe fer enn casting pou dekouver la nouvelle star de Crazy TV. E mo espere ki nou pou reysi trouv lwazo rar avan lafin sezon 5. Ale, toutswit nou chek enn kout kouma casting la inn pase. Bonjour et bienvenue pour le casting The Crazy Star. Prochain candidat, veuillez entrer, s'il vous plaît. Oh, bonjour, monsieur. Buongiorno. Oh, italiano? Italiano, italiano. Vous venez d'où, de l'italiano? Je m'appelle Rocco, je viens de Burkina Faso. Rocco? Yeah. Ah, très bien, vous êtes Rocco, Rocco. Yeah, Kokoro. Mes amis m'appellent Kokoroko. Et moi, je suis Rocco. Ah, très bien. Et les femmes me trouvent beau. À Maurice, là, j'ai des amis qui me disent que je ressemble à un rabot. Yeah. Ok, très bien. Bon, oui. Alors, vous allez nous présenter quoi? Je vais présenter un poème. Un poème? Un poème, non. Ok, très bien. Yeah. Allez-y. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume pour écrire un mot. Ma chandelle est morte. Je n'ai plus de feu. Ouvre-moi la porte, pour l'amour de Dieu. Excusez-moi. Chombo te, chombo, ore, chombo. Allô? Mama, Pia, je suis sur le plateau de tournage là, je suis en pleine action. Ok, ciao. Oui, vous pouvez parler maintenant. Monsieur Rocco, ou'nn fer erer ankor la. Erer? Wi, ou'nn fer erer laport. Laport, oh. Wi, ou'nn tronp casting la. Casting? Oui. Pourquoi vous me dites ça? C'est pas Incroyable Galant ici? Non, non, c'est pas Incroyable Galant, ça c'est la porte à côté. Ici c'est Crazy Star. Oh, aïe, je me suis trompé, excusez-moi. Wi, ou'nn fer enn erer. Erer, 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 je suis trompé de plateau. Oui, allez, allez, dehors. Ciao. Oui. Heureux de vous avoir connu quand même. Ah, mon Dieu. Ya man, ala mo la, l'homme qu'on appelle Master Kulfi Malai. Lor isi la, ditin persi pomdamour, nou fer enn bon rougay. Ay, ay, ay. Fami, parey kouma lane dernier, nou pe dekouver enn lot artis depi Bollywood ki'nn fer enn remix ek sante Kisi Na Kisi Ko. Kisisa, fami? Ayo, parey kouma lane dernier sa, Rajesh Khanna. Ah bon, misie pou zwe. Ale, nou chek li ansam, fami. Kisisa, kisisa, na pena kari? Kan pena kari, to donn mwa manz bilinbi. Kisisa, kisisa, pena satini? Si pena satini, mwa mo manz enn minn touni. Oh, kisisa, kisisa, na pena kari? Si pena kari, to donn mwa manz bilinbi. To bien kone kan to seri pe gagn fin, to bizin ale vini lor ros kari. Lerla to pran fey kotomili, melanz li ek lapousier pomli. Pran makaroni, kraz li dan dekti. Pran makaroni, to bizin met so elayti. Napa dir titi, degaze pran to dekti. Kisisa, kisisa, na pena kari? Si pena kari, to donn mwa manz bilinbi. Ala li la fami, Donn to kle finn fini pou zordi. Mo retrouv zot lasemenn prosenn. Disi la, keep cool, man. Kill mosquitoes before they kill you. Doom Super kills mosquitoes fast and also kills other flying and crawling insects too. Rest assured with fast, deadly Doom. Bollywood मस्ती with Mighty Bollywood Mega Pack। चाहे लाइव हो या catch up TV पर, enjoy your favourite channels, 100% Bollywood। Ton टना ton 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 तारा, ये है big boss season 11। Tension लेने का नहीं, catch up TV देखने का। You have up to 7 days to watch your favourite serials, movies and reality shows again and again. Do you want demo, Mr. Demo? Just press F2 on your Mighty remote and make your choice. बस और क्या, पूरा मजा लीजिए with Catch Up TV on Star Plus, Star Gold, Star Bharat, Sony Max, Colors and much, much more. तो जल्दी कीजिए, subscribe now on mighty.mu till 31st of October and get the first 3 months free at only 399 roupies par mois. The best of Bollywood, only on Mighty. Crazy TV présente les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Bonjour monsieur, bienvenue chez Stilo. Comment puis-je vous aider ? Je voudrais un cadeau en fait, c'est pour ma copine, c'est pour son anniversaire. Ah, ben, j'ai ce qu'il vous faut. Voilà un joli collier. Vous avez ça aussi. Donc voilà, vous pouvez faire le choix. Je suis sûr qu'elle va adorer. Je vais tout prendre. Je vais prendre le collier, oui, ouais, et les bracelets aussi. Tout. Ah, mais c'est génial. Ah, waouh. Combien ça fera, s'il vous plaît ? Alors ça, ça fait... Attendez, je calcule tout rapidement. 67 000 roupies. Super, parfait. Dites-moi, est-ce que je peux vous donner un chèque ? Oui, sans problème, pas de problème. Ok. On prend les chèques. Ok, super. Je reviens, hein. Allez, oui, je vais chercher le chèque. Ah, très bien. Eh ben, dites donc, quel client. Voilà, le chèque. Nou konpran. Le chèque. Alors, il y a chèque, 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 un chèque, voilà. Non, mais c'est n'importe quoi, ça. Allô ? Ah non, attendez. Qu'est-ce qu'il y a encore ? J'ai oublié de barrer le chèque. Kisa ? Sympa les chaussures, j'adore. Thank you. You like them a lot? Yes. They suit me, right? Tu sors? Okay. No, I'm just trying them on. Water, please. D'accord. Ah. Thank you. Parce que tu vois, je me disais bien que comme j'ai un rendez-vous tout à l'heure. You need them. Okay. Get this back, please. Ça te dérange pas? You have to give them back before 5, please. Yeah? Bien sûr. Promis, juré. Thank you. I'm lending you them, so please take care. Tu sais. You know me, right? I'm unique. Je sais, les filles comme toi, c'est rare. Thank you. Okay, cool. Trop bien. Merci pour les chaussures. So, Miss is back already. Yes. Thank you. Keep it there, please. Yeah. Ok. Hey, so how was it? Ça, c'était génial. J'ai des compliments avec tes chaussures, hein. Oh, cool. By the way, I like your dress. Sexy one, yeah? Merci. I was thinking, if you could please. Tu veux que je te la prête, c'est ça? Yes, please. I said please, come on. I said please. Allez, parce que c'est toi, je peux te la prêter. Yes. D'accord. Thank you. And you are the best. Je sais, je sais. Like, literally the best. I know. And you're so unique. Thank you so much. C'est pour quand? Next week, please. Hello. C'est mes chaussures, ça? Rends-moi mes chaussures. Rends-moi mes chaussures. Tes chaussures? Oui, mes chaussures. Qu'est-ce que ça fait là? Tu lui as prêté mes chaussures? Oh no. C'est mon épilateur Sanford, ça. Et c'est pas possible, ça. Quoi? See, I told you not all the girls like to share their stuff. Ok, ale, fer ou dedikas. Oui, je demande un petit 10 pour ma grand-mère Cécile, oui, mon grand-père Silvio, oui, ma tante Roselyne, ses deux enfants, Marie-Claude et Jean-Paul Charles, oui, de l'Escalier, oui, mes neveux et nièces Jean-Pierre, Mario, Joseph, Philippe, Delphine, Robert, Zico, sans oublier la petite Marie, Stéphanie, ok, les gens. Ok, très bien. Des fois qu'on finit. Be ekoute, to dir mwa to fer bann son. Oui. Son trin, to kapav fer bann son. Son trin, oui. Fer enn bout, hein? Trin koumsa, hein? SNCF, sa? Ma tante Nadège de Belgique, et que je fais un petit coucou en passant à tous les Belgiciens qui nous écoutent. Ok, ok, ok. Bon, ok, pena problem. Ale, mersi boukou. La famille Zitor. Alor, mo finn protez Zapon, me selman Tokyo pre pou ale. Mo napa pe konpran enn fer bout seki to pe dir. Pa gagn traka, Chouchiba, mo mem mo pa konpran ki mo pe dir. Mwa, mo bann later, wi, bann la kidnap mo 35. To pe riye. Ou lagel la, ou ena 35, ou ena. Nou bann geisha ape fer tikali bambam dan lakaz isi. Mwa, mo pe fer tikali bambam? Wi. Alala. À la demande générale, les trois moustiquaires font une reprise de leur spectacle le vendredi 27 et samedi 28 octobre à 20 heures au théâtre Serge Constantin à Vacoas. Réservation sur le 5 920 85 68 ou sur le 5 891 27 37 ou sur le 5 766 95 97. Vwala, Crazy TV epizod 2 inn fini pou zordi. Lasemenn prosenn, nou pou retrouv zot pou enn emision spesial ki pou deroule o Champ de Mars, ki apel The Crazy TV Challenge Cup. D'ici là, bye bye! Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick.